Kani gedega Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kesan lijana. Kimat bakongsan jong ke khubor. Abu Sautrik minta ubnai on khot penlong ye ke darbar ban ningkong jong ke lok sabha ke bakat pra jong ke India. Kerpat usembut Menteri Rangbak ke Meghalaya ubak pres tun tensong ye ke HNLC ban beteng biang ye ke jingi keren yesuk. Syaka Meghalaya Lokayukta mudoi persya ubak Adelbert Nongrum MLE ke VPP halor ke jing bambiang ke rukom penteri kam ya ka Sobhagya Scheme. Bat rakhi ke State Cancer Society ke Meghalaya bat ke Tenat Oncology jong ke Civil Hospital Shillong ya ke National Cancer Survivors Day. Iku bor ke babnia. Ya ke darbar ke menengkong jong ke Lok Sabha ke bakat pra on khot penlong nadu ke arp sautrik minta ubenai bat ha ke segi syong darbar ke menengkong on pendep ye ke jing bam smai syakakam na ke bentaki dukhot ki berang syajit temai ban long ki nong mi khmat syaka Lok Sabha. Ha ke ni ke darbar ke menengkong jong ke Lok Sabha on penlong ru ye ke jing jit lampang ke jing ajing keren da ke presiden kari bat ru ki jing keren ye tai. Ha ke bedi pat bat ke yin darbar Raja Sabha ka darbar ba ars pa Andrew Pusau ke jongka kan sedang hak arp nyutrik minta ubenai hadu kalai terik unai tung banwan. U Menteri Ketenat Parliamentary Affairs jong ke Sarkar India u Kiren Rijiju ulaong ba ki pa nang sosnong jongkari kila ai karai bat menta ki dukhot ki bala sajid baro ki haban ai ye ke jing sakri ki jongki ye kari. Susu ulaong ba ka parliament kalong kerensan ba janai tam ban ye keren ye tai ye pen inia bat ban penteri kam ban pen urlong ye kijing angnut jong ki sispa sapo klur ngut kinong India. Ulat ke jela Asam u gulab chan ke Tarya ula banjur halor ke jing dan kam ban pen klan ye kijing ye telok apedang kari India bat Australia da ke ba pen klan ye kijing ye dei ha ke puli puthi apedang kini ki ari. Ulat ula keren di kani ha ke jing ye keren bat u Consul General kari Australia u Hugh Boylan halor kimat ki bedei bat ke jing ye dei apedang kari India bat Australia ha ke jing ye kendo ha Kolkata ning kesengi. Ulat ke Assam bat u Consul General ke Australia kilai keren ru halor kiwe-kiwe di kimat ki bekentup ikarap karyang kari masi kibar pok kendo bat kiwe-kiwe le thu ke jing pelat khubor na Raj Bhavan. Haba kami halor ke jing dan bon ki samla pulien ri India ki balik pendep ki jing pulie ba per ha ki skul ba ha Australia kita ki armut ki nong yelam kilai keren ye tai halor ki jing dei ha ke puli puthi ha pedeng kari India bat Australia. Hadirin belas hal yang sarkar ke bertemai, hak sarkar pedeng jogeri India, usembut Menteri Rangbak ke Meghalaya, uberi kemiru ia ketenat ki kampok yang kejela, ubak prestun tensong, ula kerpat ia ke kenhun king atiar balasak nyo bean, ke New Trap National Liberation Council kata ke HNLC, bahkan wan syakmat syakami jengi keren balai liang mamla, kata pedeng ke HNLC, ke sarkar Meghalaya, bat ke sarkar India, hak bau loong ba ke jengkhang ke plien ke bentai ki jeng keren, ki jeng tai dak lenti ke badai. Haba peni ke ni jeng kerpat ubak prestun tensong, ula bu jeng keliru ia ke seng HNLC, ba balai kam beteng ki jeng keren penbed hadu ke bakut. Ubak prestun ula ongru ba kaan kan ya chaprang halaka jong ke lenti, tang ia ke HNLC, hendai yenu halor ki kambean. Ula kenturu iga HNLC ban sange no iki kambean jongka bat banwan phai biang sa kejing keren nisuk. Haba jubab ika jengkeli na kinong patai kubor uba pres tuntun song ula ong ba ke sarkar ke penpau ke pasai kedar bakalong persya ya kinu ki kambean. U MLE ke North Shillong uba Adelbert Nongrum henang keski balang ula ada kejeng ujor syaka Meghalaya Lokayukta halor kejeng bambiang hakar kompentri kam ye ke skim Sobhagya. Ha kejeng mudoi kejeng uba Nongrum ula ong da ke bakedau halor ke kaipot jong comptroller bat Auditor General ke India ubari kimi ikatna social and economic sector kabadai na kabenta sisnem kabalakut ha kalai puitrik ulber arjar apuar kabala penpau ba wat apdeng ka kendon bala penmi dau cabinet secretary keladan ke jengle bamsut nyo nakaliang ke MEPDCL da ka ba ai pentre ki kam jongka Sobhagya scheme syaki contractor ha kador ka bala buhi da ketiga tenat sambording jo jela
Bat da kate ke jing le kalawan ra ke jing pensep e ke pisa pat ba da si spa san pun re point iwe saw klur tengka. Ya kate ke city ujor jong ba adal ber nong room kabala address show chairperson ka Meghalaya Lokayukta uba bhalang dhar la ai house secretary ka Meghalaya Lokayukta uba Arab thap nakadaw bo ba dhar dan hak office re kam ko jong u. Kani ko khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong. Ka State Cancer Society jong ka jila Meghalaya rengkat bakatnat oncology jong ka Civil Hospital Shillong hinim ka si kila penlong ke jingelang ka bakerpang ban rakhi ka National Cancer Survivor Day ha DAE Civil Hospital Cancer Wing jong ka Civil Hospital Shillong halor ka phang pedeng ka jing rakhi ka jing im haba ajing kren hak te jing rakhi ka menteri ka tanat ka koi khya jong sarkar jilla ikong amperin lengdo ilong baka National Cancer Survivor Day kalong ka si kerpang ban rakhi le kemen ya baro kibre kibala yo e ka jing pang cancer kibala le persya e ka bat kibala job ru bat kumjuru ban yarap ajing kremen ni kinong pang bampong kibrang dan hapeng ka jing le persya e ka jing pang ikong amperin ilong ba ka jing pang cancer kamde ka jing le tang jong kinong pang simet handai ka sarkaru ka ile minat ban penti kena baki pat ba kin yo e ka jing sumar ba bahatam habaki yo e ka jing pang cancer ka menteri klaong ba ka sarkar ka ya saprang ban wanra ye kitiar bat ki lat jing sumar ki ba thamai tam ha baro ki district jong ka jila ka menteri kala kubur bar ajing ro ya ka jing 3 minute jong baro ki nong sumar nadu ki doktor ki nurse bat kiri jampang ha ka kot kya ban ai ka jing sumar ka bada ka jing i bat jing solem bat ki jing kershan ki badan kam ya ki nong pang kum sibenta ka jing rakhi dap sipo snem ka jing ajing sakri jongka ka Bethany Hospital Outreach nongpo kala penlong ka jing ko ring door ne drawing ha ki kerpong jong ka Bethany Hospital nongpo anim ka sngi ha ka baki kina school na ka tha nongpo kila wan bani simbenta balapya ye ka jing ko baki lai tili ki thop kata ka thop lower upper but secondary ka phang pedeng jong ka jing ko kalong ka jing penblien bakot bakya bat ka jing khata jong ki dawai Dr. C.M. Pochna, belong Deputy Medical Superintendent jong Bethany Hospital Outreach nongpo, ilapentip balapan kre iki babun ki program na kabenta ki kina school, bari ki shnong ki thao ban rakhi ki jing dap shipo snem kate ki jaka ajing sumar. Ki nong job ha ka drawing competition, ki niyok khusnam da ka pisa, ki memento bat certificate. Usembut Menteri Rangba Kejela ubalong ru uwe ni kinong elam rangba jong ka NPP uba singaw balang dhar ning ka singi ulaong ba ka jing bamla jong ka NPP ban yo jing job ha ka election ka baladep kanam dan jing ta AA ya ka party na ka benta ka election ka banwan uba dhar ulaong ba baro ka election ki appear ka way na ka way bat ki jing khun kilong halor ki mat ka be appear habak kentat baka NPP kamsim lala ban le bha uba dhar loong baka NPP kan penpai kala bat le bha ha ki election ki ban longsen ha ka jela ka district level inter school subroto cup arazar arpusau bala penong dok office u district sports officer jong ribai district kelas dang nim ka singi ha ki madan ni le ka jong nong jri bat nyang bernai hari ribai district Hakati kelempung ile kai ke banya hadu ke kat pratri ujeliu lawan ni simenta dagi arpo prat ligi school bat la bentai ki light ligi top kata ki bahapok khat san snem bat hapok khat nyu snem karta na ke bentai ki khna senrang bat ki bahapok khat nyu snem karta na ke bentai ki kinthai kinong job na kani kelempung kin mi khmat ekri boy district ha ke state level suborto cup Hakasin jam barat ba ban penklannya ke jing penek mariang bat ban kenti ke kam jungok kai perthai ke sarkar jong jela Tripura kala pli perda ye ki jing temu ban thau ye ke persentio be hedu hakathan stilam mingi ye kani ke project ban pen ulong ye ke thong bala bu ke sarkar Tripura on thau ha ki khlau ka tulashikar ha tak chaya ha khoi district jong jela Tripura Katu kani ke khubor lakut ke berawan sepina ke Akashvani Shillong ha ke por property ngini so pat baka Delhi station nak bentaki khubor ki banwan naka